Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tlum klung kơmơi kiăng mơtă mơtăn ruă rơwe kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ră anai tơ kơmơi ƀuh lĕ. Ră anai lu yơh ană tring ta ur kơ čŏk hia dêh. Yơh, yơh. Yua kơ tơlơi lŏn ala. Anŭn ñu tơña rai kơ ta anai hiư̆m pă bruă anai. Hiư̆m arăng pơtlaih kra, lĕ pơtlaih ană ƀuôn sang ta. Tui ih ƀuh rơdêh, ñu tơña tơ anŭn hiư̆m pă ta kiăng lĕ tơ ñu. Ñu lĕ kơ đaŏ Ơi Adai yơh, ƀing ñu lĕ. Kơnang Ơi Adai. Samơ̆ kơnang Ơi Adai lĕ ƀu kiăng pô em brui. Ƀu kiăng tơña pô dih, ƀu kiăng pơƀut pô anai, hiư̆m pă lĕ, ta thâo pơtlaih ñu dêh, tui ih ƀuh dêh. Tơlơi anai kâo ƀuh anŭn rơngot hning yơh, ƀing đa đa lĕ. Ta đăm lĕ, mơ̆ tơ ƀing ƀu hmâo, ƀing tŏ, ƀing tơpul kơ anŭn kâo ƀu thâo tơlơi. Pô đa lĕ mục sư lĕ đa anŭn lĕ, kơnang Ơi Adai anŭn kâo lăng, rơngot mơ̆ kâo lăng. Kơnang Ơi Adai tơ, ta lĕ juăt lĕ nao, brui nao. Kơnang Ơi Adai kơ mơ̆ anŭn, tơlơi soh anŭn ta ngă anai dih anŭn, tơlơi ví dụ tơlơi ta mĭn ta hnai tơ dih, tơlơi ôm anai Ơi Adai, huĭ lĕ tơlơi truh kơ pô anŭn. Pô anai lĕ čang tlaih kơ ta pô anŭn. Mơ̆ tơ tơdah lĕ ta ƀu ngă, ta ngă hma ví dụ hŏ. Tơdah lĕ ih trŭn ih jan mơ̆, ta lĕ kơnang kơ Ơi Adai anai, Ơi Adai ta brơi anŭn, kơnăm ƀơ̆ng huă kơ ta soh sel lĕ. Ta khŏm tlih ih hŏ ih hăng mơ̆, ta đaŏ Ơi Adai ăt mơsĕ mơ̆. Đaŏ lĕ ta khŏm nao, kơ ƀuh, lơkâo ta khŏm nao kơ ñu. Anŭn kơ ñu hmâo, anŭn kơ ñu ƀuh. Yua lĕ čang kơ hrup hăng Ơi Adai pô, hrup hăng Adam lĕ mơ̆ ngă tơlơi soh lĕ mơ̆ čang tơña, čang pô tơm ñu anŭn lĕ čang kơnang Ơi Adai ñu tơhmâo ôh. Kâo tui kâo ƀuh tui kâo mĭn anŭn. Dua tlâo tơ̆ng anai kâo ƀuh lĕ kơ ta anŭn. Anai bruă ta anai tơlơi tơnap mơñai đa ngă hma Yuan mă mơ̆, Yuan phak mơ̆, đa kơđăm biển số, đa lu mơ̆ tơña mơ̆. Đa anŭn mơi brơi gơ̆ kĭ anŭn, gơ̆ kĭ anŭn neh pơ să, neh pơ să anŭn čang neh pơ să mơkŏn dơ̆ng, neh să El Sai dơ̆ng. Gah tring kâo dih anŭn, jơ̆ng tơ pô mơ̆. Tơm tơlơi anai kâo ƀuh anŭn jơ̆ng tơ ta ñu. Yua lĕ sa čô jơ̆ng tơ ta ôh, tar ƀar rơ̆ng anŭn, ƀar rơ̆ng tring ta dih anŭn. Ñu mơ̆ mơ̆ tơlơi mĭn, ñu mơ̆ tơlơi čang hmang anŭn ñu lĕ kơnang Ơi Adai yơh anŭn. Ih, ñu lĕ anŭn, čang kơ hmâo mơ̆, čang mơ̆ pô trŭn tam lĕ. Ñu mơ̆ mơ̆ tơlơi mĭn hrăm bit. Samơ̆ yua tơlơi dŏ ƀơi lŏn ala dih anŭn gơ̆ ƀu hmâo djơ̆ anai dih anŭn jing tơlơi mĭn anŭn tơhmâo ôh, anai jing tơlơi ñu mơ̆ anŭn kâo lĕ jing dua mơnah anŭn, anŭn kâo lĕ anŭn. Kơnang Ơi Adai yơh, tơ arăng čăm biêng krư̆ hĭ tơ mơ̆, ƀu ƀơi anăk Jrai ƀe ta pơdih, arăng čăm biêng krư̆ tơ mơ̆ dŏ dŏ čăm brơi čăm anŭn. Krư̆ tui dŏ, dŏ krư̆ 7 thŭn, đa 10 thŭn tui dŏ čeo krư̆ mơ̆n anŭn. Jing kơnang čang kơ lơkâo anŭn, čang lĕ kơ lơkâo kơ Ơi Adai samơ̆ ƀu truh anŭn nao dih anŭn. Anŭn nao anŭn, anŭn čang kơ arăng djru, anŭn tơlơi ta čang lĕ truh ôh, ta lĕ yua mơ̆ tơ yua ta lĕ anai mơ̆ čang kơ anai hĭ anai dơ̆ng mơ̆, đa lĕ nao anai, đa nao dih anŭn. Čang kơnang anŭn lơkâo. Čang kơ mơ̆ ñu rĕč arăng ƀiă anŭn, yua ta lĕ jông lơbŏk mơtam yơh anai dih anŭn. Ñu mơ̆ tơlơi mĭn. Ñu mơ̆ mơ̆ tơlơi mĭn. Ñu čang mơ̆. Samơ̆ yua ta lĕ ataih. Ataih anai jing tơlơi đaŏ Ơi Adai anŭn jing tơlơi. Đaŏ Ơi Adai gơ̆ ñu ƀuh ƀiă yơh, ƀu yơh pơtring ta dih. Ƀing mrâo mrâo hĭ anai, anai Yuan tơ dăp tơm sôr brơi mơ̆. Ñu ngă tơdang ta đa ñu mlĕ. Ƀing hơđăp hơđăp anŭn. Anŭn tơlơi Yuan đa pơhưt, đa pơdư, đa pơrai, đa pơdjai hĭ. Ñu thâo laih, ñu ƀuh yơh. Anai tơlơi anai lĕ, yơh tui yơh, jơ̆ng tơ ta anai anŭn. Tơlơi kơnang ta lơkâo yơh, lơkâo anŭn. Čang kơ tơdah lĕ, yơh ta lĕ juăt brui anai, yơh phim mĭ đơ̆ng dih anai dih, mĭ ma brơi taih anŭn. Anăk nao taih lah, ñu ngă lah, anai ăt mơsĕ mơ̆. Met jơ̆ng tơ, met wa ta kơ blai pla tơm ngui dih. Tơlơi tlih tlian, tơlơi rơngot hning, tơlơi ruă tơnap anai. Ñu čang mĭn lah, tơm mơ̆ ƀu hmâo ôh jing tơlơi. Anŭn jing tơlơi đaŏ, lĕ tơlơi đaŏ Ơi Adai, jing kơnang Ơi Adai yơh. Jing tơlơi djai. Yuan čăm djai bĕ mơ̆, krư̆, krư̆ bĕ mơ̆. Ngă, ngă bĕ mơ̆, mă lŏn ala mă bĕ mơ̆, ngă phak hma mă bĕ mơ̆. Yuan ngă anŭn tơlơi. Tơm tui tơlơi kâo mĭn, čang kơ mơtă mơtăn anŭn, tơdah lĕ jơ̆ng tơ met wa khŏm duôn tơ Ơi Adai hmâo tơlơi hơdră ih lĕ anŭn. Brơi abih bang ƀôn sang ta hmâo pran jua sa ai rơbit. Mơ̆ng dŏ rơbit anai lĕ ta lĕ anŭn. Tơdah lĕ truh tơm anŭn. Ta ƀuh lĕ hơdră Yuan ngă. Yuan đet, Yuan prŏng, Yuan mơsĕ soh lah. Ñu ƀu yua lơ 11 anŭn arăng čang kơ sem tlang lah hơdră Yuan ngă. Ñu ƀuh lĕ, kơnuk kơna, bộ đội thơ, mă ƀôn sang yơh. Anai ĕp tơđet tŭ, tha ƀôn sang ñu mă. Teo tui đa kê teo, rơsĕ mơ̆ teo taih sô. Tơlơi anŭn čang kơ brơi ƀôn sang ta kơñen, kơñen tlang lăng. Kơ hơdră Yuan ngă. Yua lĕ Yuan anai kơ tao, Yuan dih tao hmâo ôh. Tơhmâo tao ôh, hrup soh Yuan. Yuan đet, Yuan prŏng, Yuan Bắc, Yuan Nam, hrup soh. Kâo lăng ƀu dŏ ƀu gah tring. Anai ñu dŏ ta dŏ ƀlĕ. Ñu ngă čơ anŭn, ta dŏ ƀlŏn ala ñu weh anŭn, huĭ lĕ ta soh anŭn. Anai dŏ pơ sang ta dŏ lŏn ala ta mă kem lĕ hlŏm nŏng anai dih, ta ƀi rai ƀi leh. Mă mơtao čuah ta rai ƀi leh. Krư̆ ta dơ̆ng, čăm biêng ta dơ̆ng. Lĕ ta dơ̆ng khŏng ƀô̆ ih ƀuh yơh, ñu tơ kơsem. Anŭn ta dŏ, yơh ta dŏ hrăm anai anai. Ñu čôt hrăm prăk dơ̆ng pơ čar anai čar dih. Mơ̆ng Kampuchia dih ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Arăng hơdră anai arăng ĕp kơsem thôi lĕ. Mơ̆ng hơdră kơ mơ̆ng lŏn ala Kampuchia truh ƀơi lŏn ala Thái anai. Anai arăng ta tui ta anŭn jing tơ hmâo tơlơi dưi ôh. Arăng hmâo tơlơi dưi. Ơi Adai hmâo tơlơi ƀuh, tơlơi thâo, tơlơi kơhnâo. Samơ̆ anŭn tơlơi anai anŭn jing tơlơi čang kơ rŏm dih ƀôn sang ta čang kơ thâo răng, thâo mơgôp, thâo tlăng kơdăng ta. Ta hmâo tơlơi đaŏ anŭn čang kơ ta thâo hluh. Đăm lĕ lĕ kơnang kơ Ơi Adai, kơ čang kơ Ơi Adai biă čih kơ ta. Kơ tơlơi mơtlaih ăn sem ñu lĕ tơlơi đaŏ čang hmâo tơlơi đaŏ thâo pơ̆, tơlơi đaŏ hơdip ñu lĕ. Anai tơlơi arăng ngă kơ ta anŭn ta kông sem duah lĕ ta đuaĭ, ta čang hơdip. Ta dŏ tơ anŭn ñu ngă ñu pơdjai biă. Mơ̆ng anŭn anŭn hă. Tơm lĕ mơ̆ng ta đuaĭ anŭn, ta đuaĭ čang tlaih ta pô anŭn, ta čang hơdip. Tơ anŭn yang tơ ƀôn sang abih ta gơ̆ hlâo kơ pơdjai, djai soh yơh. Djai soh yơh. Yơh. Bruă yang kơ yang lĕ, bruă djai kơ gơ̆ djai. Anai djai anai čăm ta, jik jrao ta, jik ta, ngă lum ta kơ ta. Djai tơlơi anŭn kơ ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi anŭn Ơi Adai, tơlơi Ơi Adai hmâo mơ̆, tơlơi hơdră ih lĕ ñu rŭ, anai Ơi Adai ñu lĕ. Hơret ƀŭk ñu lĕ, ñu čang rŭ nua mơ̆ ñu lĕ. Tui tui, ƀơi hrơi pă dih. Tơm hră ƀar kơ pơthâo ayŏng adơi, samơ̆ kơ tơlơi mĭn, tơlơi pơhiăp kơ hmâo mơ̆. Ƀuh mơ̆. Tơlơi anŭn tơlơi ƀuh. Ih ƀuh laih kơ abih bang bruă hơdră, tơlơi ču, rŏ wê, tơlơi ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ mrô sa. Mơi kiăng mơtă mơtăn kơ abih bang phung djuai mơnuih, ană ƀôn sang Dêga ta dŏ ngŭt hning čŏk hiăr anai. Anŭn yơh ta ai ñu ta kơnơ̆ng ta gơ̆t ƀuh ƀơi. Ta nao ƀu jang rai. Yơh lah. Abih bang bruă ta ngă hlâo. Ta thâo laih arăng tŭ juă ta. Ta kơ măt brơi Yuan taih, kơ măt Yuan brơi čăm jai. Pơ jơlan ră anai hlơi pơtlaih ta. Ta pô pơtlaih ta pô. Ơ lah. Ră anai lĕ lu mơnuih lợi dụng pơhiăp Ơi Adai, lu mơnuih mơ̆ lĕ lu Yuan plư. Ơ lah. Đa lĕ gih đaŏ gih ƀu dưi ngă bruă đĭ čar ôh. Gih đaŏ lĕ gih ƀu dưi đuaĭ čar dih čar anai ôh. Arăng taih mơ̆ng hnŏ brơi mơ̆ng kơ eo. Kơ tơlơi anŭn kơ Ơi Adai mơyang kơ pha mơ̆. Pơ anai tơlơi pơtlaih ta ră anai, mơtô ñu tơlơi pơtlaih ta ră anai, mơnuih dăng mơnuih mĕt wa. Yơh lah. Djơ̆ mơ̆ mơtô ôh arăng čăm biêng ta. Mơ̆ng adai ta trŭn tơ yŏng đuaĭ ta hmâo ôh. Ƀu hmâo ôh. Ñu brơi mơnuih dăng mơnuih tui hăng rơwe tơ ih. Tơ mơ̆ jŭ anai ƀuh yơh. Ơ lah. Yuan mơ̆ mơtlaih. Ih ƀuh mơ̆, hmâo mơ̆ Jrai ta. Ơ lah. Ơi Adai hmâo dŭm dăp hơdră laih. Pô anai dưi pơtlaih ŏng dăng Yuan ñu brơi dăng Yuan ñu mơ̆n. Ơ lah. Tơdah dăng Jrai ta či dưi pơtlaih anŭn kơ lah. Anŭn lah. Yua anŭn anai mĕt wa, ta ƀuh lŏm ta, ană ƀôn sang anŭn ta. Bruă đĭ čar khŏm thâo krăn kơ bruă đĭ čar. Tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơdah ta ƀu thâo krăn ôh dua jơlan anŭn ƀu hmâo pha rĕ ôh. Rai tuč kơ ta pô. Yua dah ta đaŏ Ơi Adai anŭn mơsĕ Ơi Adai ñu brơi tơlơi rơngai kơ ta. Yơh lah. Sa boh rơdêh ta ih thâo đĭ lĕ. Ñu dŏ sui ih. Yơh lah. Tơdah ih thâo đĭ ƀuh čroh, ih kơdâo mơ̆ čroh ƀuh plông, ih kơdâo mơ̆ plông anŭn lĕ. Lĕ anŭn rai ta đôč. Yơh lah yơh. Tui Ơi Adai ñu brơi ta hơdip ta rơtuh thŭn ñu brơi ta hơdip. Samơ̆ ta ƀu thâo răng ôh tơlơi hơdip ta ñu tŭ 60 thŭn, 80 thŭn anŭn. Ơ lah. Đa rŏt mă tơkuai pô, đa lŭt mă jrao pô, đa anŭn ta ngă mă pô anŭn. Tơlơi djai năng noh anŭn kơ tha thơ, ƀai ruă thơ anŭn kơ tơlơi djai yang ngă kơ, Ơi Adai kơ brơi tơlơi sŏ mơ̆ng ta dŏ anŭn yơh. Tơlơi anŭn. Anai kâo čang ruai dơ̆ng sa boh dơ̆ng. Anai arăng brơi mơ̆ng đưm đă ta hmư̆ hră ơi Pôl, ơi Pôl ngă kơ ƀing đaŏ ih. Tơdah tơ kơ kông dŏ ơi Pôl tơ mơtlaih ƀing đaŏ. Mơ̆ tơ yơh kâo anai lah. Lĕ Yuan čăm biêng krư̆ kơđăl, tơdah đuaĭ tơ Yuan tơ mơtlaih, kâo dŏ pơmĭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn lah ih. Tơlơi anai tơlơi. Tơ ƀuh Yuan huĭ dơ̆ng, ƀuh Yuan dơ̆ng. Ƀu lĕ tơ lĕ đuaĭ dơ̆ng ƀuh Yuan dơ̆ng mơ̆ mơtlaih dơ̆ng. Anŭn tơlơi rơngot mơ̆, kâo ƀuh ling lang. Yuan tơ mơ̆ jik dơ̆ng. Yuan tơ mơ̆ jik dơ̆ng. Ih ƀuh anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi kơ, tơlơi ƀing gơ̆ ngă bruă kơ Ơi Adai gơ̆ thâo, gơ̆ ƀuh drơi lăn gơ̆ ngă bruă kơ Ơi Adai gơ̆. Pô ƀing dŏ lŏn ala ta dăp ngơ dih anŭn. Ƀing gơ̆ hrip drah soh ƀing Yuan Nam Yuan Bắc hrup soh. Ƀơi lŏn ala dăp ngơ dih. Tơlơi anŭn tơlơi ta răng ƀơi dih anŭn. Tơmơ̆ lĕ hrĕ mơ̆ boh hiam boh djơ̆ lah. Phĭ soh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ta răng khăp dơ̆ng ta, djru dơ̆ng ta, lăng dơ̆ng ta. Tơlơi ta ih lĕ Ơi Adai ta khŏm nao, ta khŏm ngă. Ngă anŭn ƀu djơ̆ lĕ ta djă čông djă bŏk čăm koh pơdjai arăng, ta mơnuih pô lŏn ala ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ng hlâo lĕ, lĕ ƀut arăng, arăng plư anai dih ta, ta Ơi Adai ta, ta pơđăm čĕ anŭn. Arăng pah đing eo anai hnŏ lĕ ta krư̆ anŭn, arăng pah đing eo anai hnŏ lĕ anŭn. Pơ mông arăng tloh lañ ta anŭn lĕ ta hmâo yơh tơlơi mĭn. Mơtlaih ta pô yơh. Anŭn lĕ ñu lah, tơlơi đaŏ lah. Tam blang. Tơlơi đaŏ dih, tơlơi đaŏ lum hmâo tơ yang hmâo rơwe truyền thuyết dih, yua anŭn tơlơi khan dih. Tơlơi khan sa čô ơi tha ngă hmua ƀơi hang ia. Ƀing ñu ngă hia, hang ia arăng lĕ ƀuh ơi, ih đuaĭ mơ̆ng sang, mơ̆ng thua anai, hlâo dih ia lip, ia prong, rơpŏk ia, mơ̆ng ia prong yơh. Hiư̆m pă ñu lĕ kâo đaŏ Ơi Adai, kâo kơnang Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Lĕ ia ƀrư̆ đĭ dơ̆ tơmeh ƀiă, dơ̆ bung, tơlơi dơ̆ čor sang yơh, lĕ ƀrư̆ đĭ ngŏk tơ tơkuai, hmâo dêh tơk thăng nao. Ih đĭ mĕt mĕm pia đuaĭ ih, mơ̆ng blung anŭn dơ̆, kai ñan ñu lĕ. Dêh kano nao. Lĕ čơ yơh, kâo kơnang Ơi Adai mơ̆ ñu lĕ. Laih dơ̆ng tơ năng đĭ tŭ čuôr sang phung sang ñu đĭ dơ̆ng tơngŏk kơ pô kŏ anŭn. Adih thăng tăm ñu tŭ ñu. Ih đuaĭ mĕt mơ̆ čơ đuaĭ ih mơ̆ng anih anai, anai či dŏp pih khu anai. Ñu ƀu đuaĭ kơ kơnang Ơi Adai. Anai ăt sĕ mơ̆ lŏn ala adih. Lĕ kơnang Ơi Adai. Kâo hiư̆m pă tơ ñu djai. Hiư̆m pă ñu lĕ, ơ khua, hiư̆m pă lĕ kâo ih kiăng ih răm tlaih kâo hiư̆m pă kah. Hiư̆m pă Khua Yêsu Ơi Adai lĕ kơ ñu. Kâo brơi laih, ƀing ding kơna anai tŭ ih, ih ƀu hmư̆ ôh. Ih ƀuh yơh. Jing đôč đač mơ̆. Anŭn đôč đač yơh. Anŭn kâo brơi tal sa, ih ngă mơ̆, kâo brơi tal dua, ih ngă mơ̆. Ƀuh yơh. Ñu brơi anŭn mơnuih tăm ih ñu mĭn lĕ ñu đaŏ Ơi Adai, anŭn kiăng Ơi Adai mơ̆ ngŏ tơdŭng tăm yơh. Yang ta ƀar. Pơjơr mơ̆ čang anai yang mơ̆ ñu mĭn, ñu mĭn. Anŭn kâo ƀuh mĕt wa, tơlơi đaŏ brơi thâo pơmĭn, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn dŏ ayŏng adơi kơ mơi hlŏm čih, bơni abih bang mĕt wa, mơi ƀu djơ̆ črâo tơlơi soh anai, ƀuh pô dih ôh. Čang kơ ta thâo hluh. Tơlơi đaŏ, hăng lŏn čar kơ bruă ngă tơpô. Tơpul ta lĕ ƀuh kơ đaŏ Ơi Adai. Lu lŏn ala ñu lĕ đaŏ. Kơ đaŏ Ơi Adai kơ kiăng mă bruă, kơ iâu lĕ Ơi Adai, Ơi Adai brơi brơi kơ săk ih. Ƀu djơ̆ ôh. Ơi Adai lĕ ñu brơi tơhmâo pran jua. Brơi anŭn yang pla čoh lŏn, pla tê kơ hmâo ƀơ̆ng. Ơ lah. Anŭn hơdră Ơi Adai brơi. Ƀu djơ̆ Ơi Adai brơi, brơi kơ săk mơ̆ng Ơi Adai ôh. Anŭn mơ̆ čih anŭn wơ̆t, wơ̆t ayŏng adơi kơ mơi anai, bơni ƀuôn sang khăp ih.